Yehowa Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara hkam kaja chyeju hkam la lu ai shani nhtoi rai nga u ga law. Dai hpawt gaw Ehpesu daw ba 2 kaji 1 kaw na 7 hta rawng ai mungga kaw nna, chyeju hte ngu ai ga baw la nhtawm, wenyi n-gun atsam jawm la ga. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum garai. Npawt la da ai chyum ga hpe hti na nngai. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw ba 2 kaji 5 kaw na 7. Hkristu hte hpawn jahkrung ma ni ai, chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la ai hkrum nit dai. Hkristu hta e anhte hpe chyeju jaw let, shi a nachying galu kaba htum ai chyeju hpe htawm hpang prat ni hta e madun dan nga u ga, Hkristu Yesu hte hpawn shi anhte hpe sharawt la nna, sumsing lamu lahta tang e dung shangun ma ni ai. Karai Kasang a mungga gaw anhte yawng hpe ga shaga nga ai. Ndai chyum daw hta rawng ai chyeju hte ngu ai ga hkaw gaw, akyu rawng dik ai, asung shang dik nga ai. Chyeju hte ngu ai ga ndai hte mungkan chyam hkra hkawm shinggrup mai ai. Karai Kasang a mungdan de mung shang mai nga ai. Akyu rawng dik ai, asung shang dik ai ga hkum re. Ga shadawn, chyeju hte ngai hpe naw karum la rit. Chyeju hte ngai hpe ndai naw tsun dan rit. Chyeju hte ngai jawn na nbungli gik naw matsun la rit. Chyeju hte taxi naw shaga ya rit. Chyeju hte ngai hpe ndai sha hpa dut ya rit. Ndai chyeju hte ngu ai ga hkum gaw, hkap la jai lang ai ni yawng hpe akyu kaba hkam la shangun lu nga ai. Wenyi asak, htani htana hkye hkrang la hkrum la na lam hte seng ai lam hta e mung, Yehowa Karai Kasang hpajang da ai chyeju hte Yesu Hkristu hku nna jaw ya da ai lam hpe hkap la kamsham ai ni kadai hpe mung, ngwipyaw kabu gara lam hkam la shangun nga ai. Ehpesu daw ba 2 kaji 1 kaw na 4 hta, nanhte mung, nanhte a tawt lai ai bungli hte yubak a majaw chyasi rai nga ai shaloi e, ndai mungkan a n-gawn shawa hte nbung hta hkang ai du wa ngu ai, n madat mara ai kasha ni hta nanhte shawng e hkawm nga manit dai. Anhte nlang hte mung, shanhte hte rau shawng e kanawn nga nna, anhte a hkum shan a marin marit ai lam hkan let, hkum shan hte kraw lawang na myit mang ai hku hkan galaw ga yang, shanhte gale hte maren pawt sindawng ging ai kashu kasha ni majing rai nga ga ai. Rai timung, dai hpawt anhte hti ai, Ehpesu daw ba 2 kaji 5 kaw na 7 hta ga sadi jaw da ai hte maren, Yehowa Karai Kasang gaw pawt sindawng ging ai anhte hpe Hkristu hte hpawn jahkrung da sai. Pawt sindawng ging ai anhte hpe chyeju hte anhte hpe hkye hkrang la da sai. Hkristu hta e anhte hpe chyeju jaw let, shi a nachying galu kaba htum ai chyeju hte Hkristu Yesu hte hpawn anhte hpe sharawt la sai. Hkristu hta e anhte hpe chyeju jaw let, shi a nachying galu kaba htum ai chyeju hte Hkristu Yesu hte hpawn anhte hpe sumsing lamu lahta tang e dung shangun sai, jashawn la sai. Dai Karai Kasang lajang da ai chyeju lam, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai, makam masham a marang e chyeju hte sha hkye hkrang la ai chyeju hpe kadai mung lu la mai ai, masha shagu hkam la mai ai, yawng ni hkam la ga. Karai Kasang a chyeju hte lam shagu hta galu kaba sa wa ga law, ngu nna, Karai Kasang a mungga hte wenyi nhtoi ginlen dat nngai. Aten jaw madat na la nga ai ni yawng a ntsa, mauhpa chyeju hpring tsup nga malit ga law. Hkying shagu kamsham nga na, hpa leng hta si mung kam nga, ka masai. Hkying shagu nang hpe chyu sha, kamsham e manoi nga na, a amu du wa rai tim, Yesu hpe kamsham ra sai. Nye myit ning tsin tsin yang hta, jaw pra wenyi htoi san ya, lam san seng kataw n ga, Yesu